Mơ̆ng anai Jrai New Free bơni abih bang ƀing ƀôn sang hăng tơlơi khăp ƀing mơdah ră ruai tơlơi mơguah anai lĕ mơ̆n thâo thâo brơi kơ ană ƀôn sang ta ƀuh kơ tơlơi kơnuk kơna Yuan. Ñu ƀu thâo nao ngă dơ̆ng tah, ñu ngă mơneč laih dơ̆ng ñu kiăng mčŭt dăng sang anŏ ayŏng adơi tơdeh kơ pô. Yua anŭn ih ƀuh laih ñu mă nick anŭn lĕ rup tơdeh kơ pô, anăn gơ̆ Ama Ngư, dŏ bơnai plơi Kơtê, huyện Phú Thiện, tỉnh Gia Lai. Anŭn anăn gơ̆ lĕ Yuan. Yua anŭn ñu mă rup kơ anai yơh, dua anai, dua čô anai, čô gơ̆, čô kơ pô anai, dŏ anih plơi Kơtê dih. Yua anŭn ih ƀuh laih kơ tơlơi ñu ngă, ñu či ngă kơ mơi, či ngă kơ kâo pơ anai, ñu ƀu thâo nao ngă ôh, ƀuh kơ mơi ñu mă pô anai, pơčŭt pô anai, pơčŭt pô dih, ñu kiăng ta pơhil pơneč, laih dơ̆ng ñu mă rup pô dih, ñu ñik mă nick anai mơ̆n, ñik pô dih, ñik pô anai. Yua anŭn hlơi ƀuh nick anai, abih bang krăn ih thâo, pô anai lĕ tơdeh kơ pô kơ thâo. Gơ̆ mơnuih kơ anai lĕ ƀu hmâo yua điện thoại ôh, ƀu thâo yua điện thoại ôh. Tơdeh kơ anai. Ñu dŏ dih kơ plơi, bơnai plơi Kơtê. Yua anŭn ñu lĕ thâo čih hră nhắn tin anai dih djăp tăm ñu ngă, ih ƀuh yơh. Pô anai lĕ jing ñu yua nick, yua danh anai lĕ Ksor Sin. Ksor Sin anai tức là Rơmah Thim, plơi Rơbai. Yua anŭn brơi ih thâo anŭn mơ̆n wa. Ñu hơnai lĕ mŭt mơ̆ng ih lăng trang cá nhân ñu anai ñu mŭt hăng ƀing Rah Liên Hồng Phương. Laih dơ̆ng ƀing ñu tơpul ñu lu ñu ngă kiăng yua danh nick kơ mơi hiư̆m pă. Brơi đang ayŏng adơi ƀôn sang ta hil thâo klă. Laih dơ̆ng tơdeh ñu pô hil kơ ñu pô, tui kiăng tơdeh kâo hil kơ kâo mơ̆n. Hlâo ñu mơ̆ yua danh mơ̆n, hlâo ñu yua danh lĕ tơdeh kâo lĕ Ama Ngân, dŏ bơnai gah Dak Lak, ƀôn Añô. Laih dơ̆ng tơdeh kâo nuih mơ̆n, Ama Nhai, dŏ kơ anai, bơnai Dak Lak mơ̆n. Ñu mă lăng dua čô anŭn ñu lăng ƀu lĕ luh ñu kơ ñu ôh. Anŭn ñu mă tơdeh kâo anai dơ̆ng lĕ, hiư̆m pă, pô tơdeh kâo anai lĕ ñu mơ̆ đaŏ Ơi Adai ôh. Brơi ih thâo anŭn. Anŭn mĕt wa ah, tơlơi abih bang bruă kơ tơlơi Yuan ñu ngă mơneč, ñu mă Jrai ta dăng ta pô mơ̆n, pơčŭt dăng ta pô. Bruă anai lĕ sui laih. Yuan lĕ anai chuyện cô rích laih, ñu kiăng ngă tơ anai samơ̆ ană ƀôn sang mơi mơ̆ lĕ luh tơ ñu. Khă dah tui ñu mă lĕ rup kâo, kâo kăn pơ̆ lĕ mơ̆n, ñu mă lĕ rup pô dih, rup pô anai ñu ƀu thâo nao ngă ôh jing, ñu đương cùng laih. Ñu pơmĭn ñu ngă anai lah hmâo quyền lợi kơ ñu, samơ̆ ƀu hmâo lợi ôh. Yua hơget lĕ ta lĕ ƀu thâo lợi lĕ. Ñu ƀu hmâo bằng chứng ôh. Ñu kiăng ngă sat kơ mơi, ñu kiăng ngă pơrai sang anŏ, pơrai ayŏng adơi plơi pla, ană ƀiă kơnung djuai ta pô. Samơ̆ tơlơi anai ñu ƀu dưi ƀu thành công ôh. Yua hơget, ñu ƀu hmâo thâo krăn Ơi Adai ôh. Yua tơ abih bang bruă ñu ngă mơi thâo hlâo laih. Riêng ñu tạo giả Facebook mơi thâo huyện ƀơi, tỉnh ƀơi. Đa ñu tạo ñu liên kết nhóm, đa ñu tạo điện thoại, ñu tạo Facebook, đa hăng điện thoại, đa liên kết Gmail dùng anŭn, hình ảnh anai hình ảnh dih. Kĕp mă ƀuh mơ̆ rup ñu ăn, mơi ĕp ƀuh mơ̆. Plơi ƀơi, xã ƀơi, huyện ƀơi. Yua anŭn mơ̆n wa. Ñu mĭn ñu lĕ rơgơi ñu. Samơ̆ ñu ƀu thâo ôh. Hmâo mơnuih thâo hluh kơ ñu rơmơ̆. Yua anŭn tơlơi anai lĕ ta anăm lĕ luh anăm hoang mang ôh dăng ayŏng adơi. Ƀut ƀat plơi pla kơ ta pô. Tui kơ ƀuh mơ̆ng rai lĕ Ama Rơna ñu đăng đĭ wơ̆t kơ anai kơ Ama Sơn mơ̆n. Ñu lĕ anai ñu nhắn tin hăng pô tơdeh kơ anai lĕ Yuan anai lĕ jing ñu lĕ anai lĕ Ama ñu tŏh kơ Ama Sơn mơ̆n. Rŏ ruai. Samơ̆ tơlơi anai lĕ ih ƀuh yơh. Ƀu djơ̆ kơ pô ôh. Jing công an. Tơm ƀing công an yơh, ñu tui ngă tơ anai. Ñu anai hơnai lĕ ñu dŏ gah anih pô Rơmah Thim anai lĕ ñu dŏ truh gah xã Ia Yeng. Plơi Kơtê. Plơi Kơtê, plơi Kual, khu truh plơi Rơngôl. Ñu dŏ truh hơnai gah plơi Rơbai hmâo rŏng tah. Yua anŭn ƀuh ñu liên kết hăng nick ñu mă nick giả, tơlơi rup tơdeh kơ anai, ñu ngă kiăng ñik kiăng thâo, lĕ kiăng ană ƀôn sang hil kơ kâo mơ̆n, lĕ tơdeh kơ pô anŭn, pô pơčŭt dăng mơ̆ kiăng kơ hil tơdeh kơ mơ̆n, samơ̆ mơi hmâo hưt ôh. Yua hơget mơi hmâo hưt, mơi thâo, ƀu djơ̆ mơi ƀu thâo. Mơi trang mạng xã hội hơnai lĕ ƀu djơ̆ čô ñu ôh thâo. Mơi krăp hrơi mông, mơi dŏ ƀơi màn hình anai lĕ. Bruă hơget ñu ngă, mơi thâo pĭ wơ̆t. Có thể ñu pŏk điện thoại ñu, ñu pŏk định vị ñu či ƀơi ñu dŏ. Lĕ dơ̆ng mơi dŏ mơ̆ng anih anai, sang ñu či ƀơi. Mơi thâo. Yua dah kâo pô kâo plơi Rơbai, kâo thâo plơi Rơbai. Lĕ kâo thâo plơi Rơbai, plơi Kơtê, plơi Čung, djăp plơi. Mơ̆ng khu huyện Phú Thiện anŭn kâo thâo. Lĕ plơi gah Krông Pa tơ kâo ƀu thâo. Samơ̆ Krông Pa tơ kâo ƀu thâo, hmâo ayŏng adơi ta mơ̆n. Krông Pa mơ̆ ñu truh Thái anŭn mơ̆n. Ăt kâo thâo mơ̆n ñu kâo định vị mơ̆ng anai, mơi định vị mơi lăng. Xã ñu, ủy ban ñu, sang pô anai, sang công an tơm čô, xã anai, sang anai tơm pô mơi thâo. Yua anŭn mĕt wa, anŭn mơi hmâo huĭ ôh, samơ̆ ta hmâo lĕ luh kơ tơlơi ñu plư ôh, jing. Hơnai lu ñu ngă, ñu mă đa rup ayŏng, mă đa rup adơi, mă đa rup yă, mă đa rup ama, tui hlơi kơ ñu mă yơh. Samơ̆ mơi hmâo lĕ luh tơ ñu. Mơi rŏh mơi lĕ mă bruă hăng Yuan, ƀu djơ̆ rŏh ta ƀu kiăng pơtlưh tăng ƀôn sang, ayŏng adơi kơnung djuai mơ̆ kơ ôh. Yua anŭn mơ̆ thâo kơ ană ƀôn sang ta sem lăng. Hơnai Yuan anai ñu ngă mơ̆ mơ̆ mă. Ñu ƀu ngă ta kơ ñu dơ̆ng. Ñu ƀu thâo ngă kơ ih ôh, ñu mă ayŏng ih, ñu ƀu thâo mă ayŏng ih, ñu mă adơi, ñu ƀu thâo mă ayŏng adơi, ñu mă kơnung ih. Tăm ti ñu mă ama ih đa, ñu mă amĭ ih đa, ñu mă yă ih đa. Ƀu yơh. Samơ̆ tơlơi anai tăm lĕ luh ñu. Anŭn tơlơi tăn lan tràn kơ mơ̆ng đung hăng tơlơi yă tơlơi anai lĕ, brơi hlơi ayŏng adơi ta, thâo Facebook anai lĕ ih ƀuh rup anai, jing tơdeh kơ pô. Samơ̆ ñu anai lĕ ƀu thâo yua Facebook arăng ya danh kơ. Ya danh anai lĕ Rơmah Thim, plơi Rơbai, huyện Phú Thiện, tỉnh Gia Lai, plơi kơ pô či. Hlâo dih ñu Ksor Sin, laih dơ̆ng anai Rơmah Thim, laih dơ̆ng rah Liên Hồng Phượng. Ñu đăng Facebook giả danh, kiăng plư kơ ană ƀôn sang ta, kiăng lĕ luh ñu. Thậm chí ñu anŭn kâo iâu ñu ƀu mă mai ôh mĕt wa. Laih rup ñu đa ñu rưm tơm asâo, đa ñu tơm mơnuih čar arăng, đa ñu tơm pô ayŏng anai, ƀôdah adơi adih ñu tơm lŏm ta ñu tơm rup. Samơ̆ tơlơi anai lĕ mơi ƀuh. Ñu jing ƀu djơ̆ mơnuih lŏn čar sĭt ôh, ñu jing mơnuih giả danh đôč. Tơdah ñu sa čô mơnuih, hmâo tơlơi dưi. Yua hơget ñu ƀu gŭt tŭm rup ñu. Ñu mă rup arăng lĕ jing ñu lĕ hăng mơi lĕ jing ñu sat. Ñu ih jing phá hoại. Ñu ih jing tơlơi phá hoại chính cách, đoàn kết, chia rẽ hai nước bản dân. Ih ƀuh yơh. Chính đảng ƀing cộng sản ƀing mă bruă kơ ană ƀôn sang ta anai anŭn. Tơdah ñu mơnuih sĭt, ngă bruă sĭt, ñu khŏm tơm rup ñu pô, anăn ñu pô, mơsĕ tơ mơi. Anŭn arăng iâu mơnuih. Người thật việc thật anŭn. Pơ anai hiư̆m pă, hiư̆m mă rup ayŏng adơi ta, hiư̆m mă rup kơnung djuai ta, hiư̆m mă rup ñu hơdôm anŭn. Hiư̆m pă, djơ̆ mơ̆ mơnuih ñu sĭt, mơnuih ƀlŏr anŭn ƀu djơ̆. Khă dah ñu Yuan ta mơ̆, khă dah ñu mơnuih Jrai ta mơ̆, ăt mơi thâo mơ̆n, kơ tơlơi abih bang bruă kơ ñu ngă. Anŭn tơlơi Jrai New Free anŭn mơguah anai mơi mơthưr kơ abih bang ayŏng adơi ƀôn sang ta, ƀing ih anăm lĕ luh ôh, kơ tơlơi mplư. Anăm rŭng răng ôh kơ bruă kơ ñu ngă. Laih tơ ñu ngă noh, ñu tơm anŭn ñu ƀu thâo ñu ngă ta. Kơnơ̆ng ñu mplư kơ ană ƀôn sang mĕt wa ta, anŭn ñu ană mơ̆n tơdeh. Kơ pô ñu ngă. Mơi ayŏng adơi mơi, mơi thâo. Pô ƀai thâo yua điện thoại, pô ƀai ƀu thâo yua điện thoại mơi thâo. Tơ anŭn mơi thâo mơi yua dah ayŏng adơi mơi pô mơi hmâo pơdơi ôh. Rĭm mông mơi hiăp tăm, ih ƀuh yơh. Yua hơget lĕ mơi ƀu thâo lĕ ñu yua, anŭn, giả danh nick anŭn Facebook anai. Pô hlơi mŭt nick mơi thâo mơ̆. Pô ñu mơ̆ng plơi Rơbai, hơnai thŭn anai, blan anai, kah ƀai ñu trơ̆k ăt mơi thâo mơ̆. Đa trơ̆k kơ Ia Pa dih, đa ñu trơ̆k kah Phú Thiện, đa ñu trơ̆k kah Plơi Kual, đa ñu trơ̆k kah Plơi Rơngol, mơi thâo abih mơ̆n. Yua hơget lĕ. Tŭm klum mơnuih ană ƀôn sang ta kiăng soh kơ bruă dêh čar. Tŭm klum mĕt wa ayŏng adơi plơi pla ta ƀu kiăng ôh. Ƀing kơnuk kơna Yuan anai. Ih ƀuh yơh. Yuan anŭn mơi thâo. Tơdah ƀing ană ƀôn sang khăp kơ tơ ñu kơ̆t ană ƀôn sang cung cấp thông tin kơ mơi lĕ. Anŭn thông tin lĕ trong sáng minh bạch lĕ mơ̆ng ană ƀôn sang mơi pô yơh brơi. Ih ƀuh yơh. Pơrơmut kơ Yuan. Đa ñu kuai, ñu pơit kơ mơi. Đa ñu phát trực tiếp mơi mă mơ̆. Đa ñu pơhiăp brơi. Pơit lu mă mạng hơnai. Ñu ƀu dưi mă, ñu ƀu dưi thâo. Thậm chí WhatsApp hăng Zalo, ƀôdah Telegram. Ñu thâo mơ̆? Ñu kăn thâo. Hơnai Việt Nam hơnai ƀuh, ƀiă mơnuih dih thâo yua. Đa yua mạng anai, mạng anai dih ñu ƀu thâo yua. Samơ̆ mơi tơbiă pơrơngao mơi dih liên kết. Laih tui tạo brơi, ƀing hlơi djru bruă kơ mơi grăp hrơi mông. Ƀing anŭn anai. Tơkai tơngan kơ mơi, tui tŭng ta kơ mơi, tui sem lăng mơnuih ană ƀôn sang. Pô ngă bruă công an anai, pô ngă asâo Yuan anai, pô lu mơta mơi ƀuh. Pô hiam mơi lĕ hiam, pô ƀu hiam mơi lĕ ƀu hiam. Yua anŭn tơ. Yua anŭn tơlơi Jrai New Free, kơ bơni ayŏng adơi ƀôn sang, pơtă kơ lĕ tơlơi dua, ih lăng pơñen nick anŭn lĕ, Siu Ñuan anŭn lĕ jing tơdeh kơ pô, ƀu djơ̆ kơ pô ôh, đăng lên Facebook, ƀôdah ñik pô dih ñik pô anai, jing ñu công an kơ Rơmah Thim. Ñu giả danh Facebook anai. Yua Rơmah Thim anŭn lĕ ñu, hơnai ñu, ñu công tác gah anih plơi Kơtê, xã Y Yêng. Kơ ră anai, ñu giả danh Facebook anai brơi ih thâo. Anŭn mơ̆ hmâo mơnit mông Jrai New Free, bơni abih bang kơ̆t mơi hiăp ka ƀu tŭm nôm ôh, ka ƀu tŭm klă ôh mơguah anai, lơ 2, blan 10 anai kơ blan anŭn lĕ, hăng ta tui duah tui sem, laih dơ̆ng tơña kơ lĕ, laih iâu, ƀôdah kơ̆t ƀing ih, ka ƀu thâo klă ƀing ih có thể iâu trực tiếp kơ pô Facebook kâo ih thâo laih. Facebook kâo lĕ, rup kâo anăn kâo Siu Thuan. Ih lăng, laih dơ̆ng kiăng pơhiăp kơ mơi. Ƀôdah số điện thoại mơi dưm amăng Facebook ih ƀuh laih. Ih sem lăng trang cá nhân, ih thâo kơ mơi đăng đĭ. Anŭn kơ hiăp trực tiếp kơ mơi ta kơ iâu mơi mơ̆ sô. Bơni abih bang mĕt wa, mơi hŏk mơak čăm lăng, Jrai New Free, krăp hơmông ƀing đung đĭ, bơni abih bang.